Bekulindeleke ukuba ukubekwa kweli phantsi kwemeko yentlekele ngokwe-National Disaster Management Act kufikelela esiphelweni kwisikabharakazi ezinzulwini zobusuku namhlanje. Ngethuba esenza intetho yobume besizwe nakwezinye intetho zakhe kutshanje, uMongameli Ramaphosa uthe urhulumente uyakuphonononga ukuyiguzula imeko yentlekele eliphantsi kwayo eli nakubeni engazange lijolise. Ukanti umphathiswa wezempilo eLimpopo uGqirha Bhubhi Ramathuba usamkela isigqibo sikamongameli sokulelula ixesha lokubeka eli phantsi kwemeko yentlekele de kube ngumhla weshumi elinesihlanu kwinyanga ezayo. We are still with COVID-19 and we do not want our people to relax. So this extension will assist us a lot so that it can remind people that COVID-19 is still with us. Umphathiswa Ramathuba kwakhumbule emva kwisigqibo sephondo laseLimpopo sokwamkela abemi beli abayi-114 ababesuka kwingingqi eHuheng eChina nababeza kwenziwa ixesha ukukhambuka kwale ntsholongwane ngo-2020. Kanti namhlanje kunyaka wesibini gunqu umongameli wabhengeza ukubekwa kweli phantsi kwemeko yentlekele isiganeko eso singazange salanywa kweli. Phakathi kwemigqaliselo engqonge i-disaster management kukufakwa kwezicheme emlonyeni, mask kuwelawundini esidlangalaleni, nto leyo abanye abantu abathi konele ngoku sebawufa namthanyana ke.